Pengerami Gawai ukai semina pengerami besai ngagai komuniti Dayak di Sarawak, tang mega dirami pupu bansa nyadi lambang penyerakup enggau pengelantang sosial ti terus tegap di Tanah Kenyalang. Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak Perkara Korporat, Pemadah enggau Ukas Dato' Abdullah Saidol madah, pengerami Gawai Dayak diatu majak nyermin semangat begulai ngelui budaya jalai pengarap enggau etnik. Ku iya, pengerichah Gawai Dayak maya diasai ukai semina ba komuniti Iban, Bidayuh tauka Orang Ulu, tang mega bala diasai ke komuniti Melayu, Cina enggau raban bansa bukai di Sarawak. Kita dapat lihat persediaan untuk menyambut Hari Gawai bukan hanya melibatkan satu kaum saja di Sarawak. Kita dapat lihat kegairahan, keseronokan untuk menyambut perayaan Hari Gawai ini melibatkan hampir semua kaum di bumi Kenyalang yang bertuah ini. Iya madah munyi nya nengah pesan serimbai pengerami Gawai Dayak kena hari 6. Ku iya, penyerakup rat ti di Bandar Rakyat Sarawak nengah pengawa ngintu bemacham pengerami nyengkaum pengerami Gawai Dayak ngujungka negeri tu nyadi chunto pemadu manah bekal pengidup mensia mayuh ti sama bebasa ke pangan diri enggau nerima bida ti nyadi pengering begulai. Itulah cantiknya suasana kehidupan kita di bumi bertuah Sarawak. Semakin lama, setiap sambutan perayaan, sama ada yang berkaitan dengan budaya, adat atau agama, dihargai dan diterima sebagai suasana kehidupan yang terindah kita di bumi Ibu Pertiwi Sarawak dan negara ini secara amnya. Dato' Abdullah mega ngemeratka pemesai guna ngena pengerami nya di Pelasar, mekuh kau penyerakup enggau bebatak asur antara pupu bansa. Ia besemak ke komuniti Sarawak baka selambar kain batik, bermacam curak tang tetap nyadi siti enggau teguh lalu nya siti pesaka asal ti mesti dijaga enggau penuh kasih sayau serta dikemegah. Semua ini menjadikan masyarakat majmuk kita semakin cantik bagaikan corak batik berbagai warna, tapi masih kekal satu warisan indah yang harus kita pertahan seperti puak kubu yang ditenun dengan cantik dan kukuh yang bertahan sepanjang zaman. Kelimpah ngelalau rakyat terus narak semangat seati yang ingat ke rakyat semampai nyaga pengerai berjimat berjalai alun serta nentuka pengelikun di rumah panjai kelebih lagi sepanjai musim pengerami. Dato' Abdullah mega ngandal ke sektor pelajar terus mansang kelebih lagi ba anak menua pesisir ngambi sidak ulih bersemekih ba renggat global. Ngarap mega peranak sekolah kita semakin maju dalam pelajar, awak ke ulih ngemansang ke diri sebilik dudi hari.